Walaɣ igenni d lqaɛa imaynuten, igenni aqdim d lqaɛa taqdimt xfan, lebḥur ur d-qqimen ara. Walaɣ tamdint iqedsen tṣubb-d seg yigenni, tekka-d sɣur Sidi Ṛebbi. D tagi i d tamdint n Lquds tamaynut, thegga am teslit icebḥen iman-is i yesli. Sliɣ i yiwet n taɣect tenṭeq-d s ṣṣut ɛlayen seg ukersi-nni n lḥekma, tenna-d: Tura, Sidi Ṛebbi yezdeɣ gar yemdanen, nutni ad ilin d agdud-is, netta s yiman-is ad yili yid-sen. Ad sen-yesfeḍ imeṭṭawen, ur tettili lmut, ur yettili leḥzen, ur yettili umeǧǧed, ur yettili lqerḥ, axaṭer leḥwayeǧ timezwura ɛeddant, ur ttɛawadent ara ad d-uɣalent. Win akken yeqqimen ɣef ukersi n lḥekma yenna: Tura rriɣ-d kullec d amaynut. Yenna daɣen: Aru imeslayen-agi, axaṭer imeslayen-iw ṣeḥḥan, yerna deg-sen lettkal. Yerna yenna-yi-d: Dayen, kullec yettwakemmel. D nekk i d Alfa, d nekk i d Umiga, yeɛni d nekk i d lḥerf amezwaru, d nekk i d lḥerf aneggaru. Lliɣ si tazwara alamma d taggara. Win iffuden, ad s-d-fkeɣ aman si lɛinṣer n tudert yerna baṭel. Win yeṭṭfen deg-i ur yeɣli ara, ad t-kafiɣ s wayen yuklal. Nekk ad iliɣ d Illu-ines, netta ad yili d mmi. Ma d ixeddaɛen, wid ur nettamen ara, imejhal akked wid ineqqen timegraḍ, wid ixeddmen ticmatin akked iseḥḥaren, wid iɛebbden lmeṣnuɛat d ssadat, imeskeddaben, wigi merra ad yili umur-nsen di temda n tmes ireqqen d ukebri. D tagi i d lmut tis snat. Yiwen si sebɛa lmalayek-nni yeṭṭfen sebɛa n teqbucin yeččuren d sebɛa n lmuṣibat tineggura, yusa-d yenna-yi-d: Iyya-d ad k-d-ssekneɣ tislit, tameṭṭut n izimer. Imiren, irfed-iyi ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ufiɣ-d iman-iw ɣef yiwen wedrar ɛlayen. Issken-iyi-d tamdint n Lquds, tettṣubbu-d seg yigenni sɣur Sidi Ṛebbi. Tecceɛceɛ am lyaman yeṣfan yettreqriqen am ddjaj. D tamanegt n Sidi Ṛebbi i yersen fell-as. Zzin-as-d leṣwar ɛlayen, yesɛan 12 n tewwura. Mkul yiwet ibedd zdat-s yiwen n lmelk. Uran ɣef tewwura-agi yismawen n 12 n leɛrac n At Isṛayil. Tlata n tewwura wehhant ɣer ccerq, tlata ɣer lɣerb, tlata ɣer usamar, tlata nniḍen ɣer umalu. Leṣwar-nni rsen ɣef 12 n lsisan iɣef uran 12 yismawen n ṛṛusul n izimer n Ṛebbi. Win akken i yi-d-ittmeslayen, yeṭṭef aɣanim n ddheb iwakken ad yektil tamdint, tiwwura-ines d leṣwar-is. Tuɣzi d tehri n leḥyuḍ n temdint-nni ɛedlen. Yektal tamdint-nni, yufa lqis n 12,000 n wannaren, ama di tuɣzi-ines, ama di tehri-ines, ama di laɛli-ines. Lmelk yektal daɣen laɛli n leṣwar n temdint s uɣanim-nni, yufa 144,000 n iɣallen. Leṣwar-is bnan s lyaman, ma d tamdint tebna s ddheb iṣfan yecban ddjaj yettreqriqen. Lsisan n leṣwar-is reqqmen s yeẓra ɣlayen n mkul ṣṣenf. Amezwaru s lyaman n jasp, wis sin n safir, wis tlata s lyaman n agat, wis rebɛa n zumrud, wis xemsa n sardwan, wis setta n kurnalin, wis sebɛa n krizulit, wis tmanya n biril, wis tesɛa n tubaz, wis 10 n krisubraz, wis 11 n turkwaz, wis 12 n amitist. 12 n tewwura-nni ttwaxedment s tɛeqqcin, mkul tawwurt d taɛeqquct tameqqrant. Abṛaḥ n temdint-nni yessa s ddheb yeṣfan am ddjaj yettreqriqen. Ur walaɣ ara lǧameɛ di temdint-nni, axaṭer d Sidi Ṛebbi bab n tezmert s yiman-is akked izimer i d lǧameɛ-ines. Tamdint-agi ur tuḥwaǧ iṭij, ur tuḥwaǧ aggur i wakken ad s-d-fken tafat, axaṭer d tamanegt n Sidi Ṛebbi i tt-ittnewwiṛen, yerna d izimer i d lmeṣbaḥ-is. Leǧnas merra ad lḥun di tafat-is. Igelliden n ddunit ad d-asen ad seǧǧden, ad anzen zdat-s. Tiwwura-ines ur ɣellqent ara maḍi, axaṭer dinna ur d-yettili ara yiḍ. Leǧnas merra yesɛan ccan ad d-asen ad seǧǧden zdat-s. Ur ikeččem ɣur-s wayen ineǧsen, ur ikeččem ɣur-s win ixeddmen ccer neɣ win yeskiddiben. Anagar wid yettujerrden di tektabt n tudert n izimer ara ikecmen ɣer dinna.